Amanzi emadolweni wena baba, soyidala lento esizulu kudala ngesamistyle. Chad! Live damani o re bona. Wazi mina live wena. Soba live nathi lapha, sambe soba live. Danko. Yes, yey wena. Yo chat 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 yanda. Hlala phansi. Phansi wena. Phansi! Phansi wena. Oh, yes. Ngangibuku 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 wena. Stop lebelele. Ngangibuku wena. Hey, thandaza lapho. Thandaza. Oh, Modimo meleko ke o bosigo mara re mpatametse. E le gore ke meleko Modimo o lwane le yone o bona ke na energy ha ke na power. Ngizwa Modimo. Eh, bana mara re tlo. So, speaker. Hey, shut up wena man. Oh. Uzobheka wena. Kore tsa ka ke maskandi ba. Makhriza kana ayi, makhriza kana ayi. Yini manje? Camera. Oh, yiyo le camera. Yeah. I'm sure niyangibona bafethu ne. Ni subscribe le pari lena ukuthi ihambe yobuy equipment engcono ukudlula le. Uyabo, sobuya sidwadle futhi siqande futhi. Yeah. Uyangithola mos. Ke fashion le ntse ya ka mafashion, roba live, re jere camera jang. Roba live no so. Sokwadavi, sokwadavi, Sure, sokwadavi. isikgalenyana roba live le rena. Ni subscribe le pari. Sobe si live nathi later on. Eh. Lingos, dankie point. Dankie point. Fosek. Ka. Bagala ke Hey, kgopela shut up. Ka. Ka. Ka tshamo le wena. Speaker Sky. Athi letha nalento. Isaba ke e fotsek. Enhleke yazini ngaphumula ibhuku wena. Ke fashion le ntse ya ka mafashion. Re tswe le bravo. Wena suka la. Siphe sisicathulo sibone isicathulo. Ah eh, sese. Dankie point. Dankie Tiara. Chad! Sure bafethu, it's your boy Mafashion Ikote 200 ena zonke ishebe ya cherry place ngedano ne strawberry. Bengithi bafethu, please tune in on our live stream on YouTube, bantwana basekhaya ungaphuthelwa indaba ezimnandi kuzobe kunje ya Delivery Claps Delivery Claps tholakala. Phansi Yeah. wena, phansi. Eh. Rapela wena. Thandaza wena. Yeah. Eh. Yeah, roba re live no so ka fast 10. Eh. Ke fashion le ntse ya ka mafashion. Ke kgopela speaker. Eh wena shut up. Tune in bantwana basekhaya ungaphuthelwa indaba ezimnandi. Danko. Dango.